Shibuku shandandidilo. Sura ya 13 kwira jimo 31. Alabani wakuiye a Yakobo. Gadiga bitle mariku gatatu, Alabani vaimanyi kutia Yakobo atirile. Vele vajigela ashaluma baulongo wawo vakuiya Yakobo marikunrana gabidi. Vabatile kumatumbi gaku Giliyadi. Pele shele chilosho nungu vakoboshela Alabani narami kulugono. Ni wagombele sheria kuti. Mbole ngadi ya chumwa radila Yakobo. Hata yambone kabene yangawa yambone. Pele Alabani varimena Yakobo kumatumbiga ku Giliyadi kwa waunjile. Pele Alabani na ashalume wao nombe waunjile kweleko. Pele wele wauriria Yakobo. Shishinterile mwe. Nga bari munambwirie. Nombe mwaruambile wanashe wangu pele ashikabolo wangondo. Digongo ishi munambwirie ni kutila mwaridi ngadi shakuradila. Unenga ajangele kutioka kwenu mwakurangalala ni nyimbo gomba kwa ngoma ni rere. Mwe ngani muuneka antakuiba matabwelabwa yirukulu yangu. Ni kualanga wanashe wangu wachikongwe. Mwe nkaladirie. Gwete mashidiga kumpanganya ishindu yanga wayambone. Nambo shilo shashipitile nungu jo babenu mwanya mwe angombele sherie. Mbole ngadi ya chumwaradi la Yakobo. Hata yambone kabene yanga bayambone. Mwina aganti orile kukumbile je kunyumba ja baba wenu. Rano digongo shinjile milungu jangu. Yakobo vajanjila Alabani. Na ajogwebe. Berleje nkaru mwile wanashe wenu mwamashidi. Kwa milungu jenu vashimware mane na ajo shaye vangade uumi. Pa ujo vashalongu washinjetu nole mwejo bejo. Na gavana shindu yashikumbandika shashidi ni unabano ndigale buje nasho. Na mbwa Yakobo kana yemanya kuti Rakeli vajibile. Pele Alabani vajinjile mwirakara mwa Yakobo mwa Aliya ni mwachikabolo wawidi. Na mbongadi shabashirimene. Yakobo mwirakara mwa Aliya vajinjile mwirakara mwa Rakeli. Rakeli vawirle iranamu munraku mashindu shakutamila pachanya bangamia. Ni watemi pachanya bakwe. Pele Alabani vajinjile mwirakara ni warorile ngadi shabashirimene. Pele Rakeli vaterile baba wao. Ganara kadikala kwe vangaji yema vaujo vao. Ndini ulwele washakongwe. Pele wele varorile ni ngadi shiranamu shabashirimene. Pele Yakobo varakadishe ni wadanda uhile kwa Alabani. Shabishidishile vishangu. Rambishi nderile kutimwe Mungu ya ni urakadiu. Mwe rambu kulenye yore ya yikumandika. Nyirimene ibadia yikumbandika. Rano, bisha yore vaujo va ulongo wangu ni ulongo wenu. Kutiwanyao atujimbe magambo mweweidi. Ya kama kumigawidi vinti. Na adiji ni mwejo. Ngondolo rienu ni mburi rienu kana ribolo rieje. Roni une kanindieje anta kangondolo kamunyilangwa yenu. Une ganinyigadile kukwenu inyama ye uladigwe ni ine. Une nene na adibaga. Roni mwe mwayendaga kudibigwa shinyama ja shidishore shejigwe muri ni Shilo. Shitukuta shandendaga muri. Shilo jandendaga mbebo. Lugono luandilaga mmero mwangu. Yele niya yatite muyaka makumigawidi vinti. Yandemi kunyumba jenu. Mwe na nrewerele yakadi kumikuira ncheshe 14. Pakushenganya ni wanashi wenu wawidi washikongwe. Ni yakanrana shimo kwa ilangwa yenu. Ni nchenjile madibilo gangu 10 deshi. Na ambo nungu jwa baba ni nungu jwa Ibrahima ni kuogoba kwa Izaki kukawaga ni une iriene yakwe kando bwele ngadi shakumba. Na ambo nungu akuweni kulaga kwangu. Ni marengo gamakono gangu. Ni Shilo shashipitileshi vele aloririe kunuya kwao. Pele Alabani wajanjila Yakobo. Ashakongweo adiwe anashe wangu. Wanasheo adiwe angu. Ilangwayo idi yangu. Yori yanku yona mwe yangu. Sisi mpaka ndende kwa wanashe wangu washikongwe kabena kwa wanashe wabadi mwa wanyao.
tutenderano shilanga mweni une shashiwe mpela umboni wamwe babidi pela Yakobo wajigele diganga dimo ne wadijimishe pela shibilala ni watiita kwa shalongo ashinjao bunga nyamaganga gane gakwe banya balo kwete maganga ni waungenye pele banyawo badile bebala bambadi badiunjidi dia maganga Labani bagawilarile kuyegari sahaduta Yakobo bagawilarile ku Galayedi Labani batite adidiunjidi dia maganga adi udi umboni wa mweni une diri kudya lelo nidigongo gawilanji kwe Galayedi nombe agawilarile ku Mispari digongo ile wararile kuti akunungu shatulonderieje unenimwe katema katule kanganeje bane ni bane naga mko alagari baneshe bangwa shikongwe ni kwa nyoria ni kulombera sha kongwe bane kuleka banyaba atamuringa dwa kuyimanyidila kumbushile kuti nungu judi mboni jwangune nimwe bati teroni Labani kwa Yakobo aba gadi aga maunji diga maganga ni alidiganga dyanyimishe mpira shipile kwa unenimwe udi mboni wakuti unengade bachinji bita obando okwenu kuntende yangalondeka tamuri mwengade bachinchika okwangu kuntende yangalondeka nungu jwa Ibrahima nungu jwa Nauri nungu jbabao banyawo atujimbe magambo we pela Yakobo balumbile mudina dyaoga dya Isaki baba wao babile chiradaka kuitumbi kwele ko badya chalongo ashinjawo babilarile kutyadye ni badile pakwarwele bagonile kwele kundayi kwakwe Labani bayibele matabwa labwa irukulu yawo banashe bawo ni babele ubile belebele ni bawujaga wakushilambo shawo